Kardom Karbi Anglong. Pini video ke lalo, non am chetang klong chepajan abangpi mate arje keme nai parokpi actress alangli men ke Sami Angana Bora. Angana Bora ilitum Karbi lamarjan mate video album along nangcheparjan do-iklo, lasi pini ke alangli cheparjan an alamarjan amen hai pini ke labangso alamarjan pen lang-ik sinang. To tangte a video le start iklonang. Angana Bora alangli Karbi lamarjan along nangcheparjan amen ke lahai henlo. Vomu, labangso alamarjan along cheparjan atum ke lahai henlo. Bipul Terang, Angana Bora lapen Songsar Hanse, alanglitum si labangso alamarjan along ke cheparjan-ik atumlo. Kajinso Ave, labangso alamarjan along cheparjan atum ke lahai henlo. Bipul Terang lapen Angana Bora. Mahon, labangso alamarjan along sitame non am chetang klong cheparjan actor pensi alangli cheparjan-iklo. Bipul Terang lapen Angana Bora. Monjirso, labangso alamarjan mate video album sitame alangli cheparjan dun-iklo. Angana Bora. Nangtum Angana Bora ilitum Karbi lamarjan mate video album along cheparjan dun an angbong pen kolobangso alamarjan si kelang menailo. Mate kelang pen kolobangso alamarjan si nangtum nangning kangsam dun nailo alangli cheparjan. Nangtum comment box along tok nangpachini-ik tha. Nangtum lason kaike Karbi Anglong mo pen non am chetang klong a video mate actor actress video lang-ik verete, nangtum hashtag channel official subscribe iknon, lapen like nangpidun iknon, lapen comment nangtok nangpachini iknon. Pini a video ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.